皆様お待たせいたしました。これよりプレゼンテーションの時間となります。メガピクセルビジュアルリアリティ VP of Manufacturing Projects アーノルド・ラトンベ様によるプログラムです。Thank you very much. Welcome today. I'm happy to introduce our company, Megapixel VR. My name is Arnaud Latombe. I am the VP of Manufacturing for the company. I will be introducing here what we do in terms of products and how it works with the NETGEAR products. 皆様本日はお集まりいただきありがとうございます。メガピクセルビジュアルリアリティのアーノルド・ラトンベです。本日、これからメガピクセルの、プロダクトソリューションを紹介していきたいと思います。Thank you. Megapixel VR was founded in 2017 by Jeremy Hockman and Keith Harrison. The team has worked together most of the team for about 10 years, some of us for 20 years together throughout many companies. And our company is focused on the LED technologies and how to improve displays related to LED technologies and the processing. メガピクセルは2017年に、創業されました。LED パネルをメインとして、事業を進めてきております。So I'll show a few examples of what we've done. We've worked a lot in the Pro AV markets, architectural markets, entertainment, live events. You see on the TV over there some of the installations that we've done. So that gives you an example of what we can do, but I'll also display some pictures here. So we have done a lot of work. We've worked with a lot of companies. We've been involved with the Oscars. We've been involved with the Emmys on projects who have won awards. So we're very proud of that. And we have over 200 patents for display technologies and the processing. 我々は LED プロダクトを通じて様々な、ソリューションを提供してきました。今お見せしている、86インチのこちらのテレビに映っているものは様々なインスタレーションになります。そして、オスカーですとか、エミー賞、こういった日本で有名な賞においても、我々のテクノロジーというものが活用されております。Thank you. So here are some of the installations. As you can see here, some very large displays in atriums. You can see here, we had a little video earlier today. This is an installation in Macau, which is within one building, 250 million pixels. 今こちらでお見せしているものが、我々のソリューションの一部となります。で、このビルの背景にございます、こういったディスプレイ、こういったものがすべて、我々のプロ AV のソリューションという形で、稼働しております。Some other installations, architectural, as I mentioned earlier. These are kind of more artistic LED displays on robotic arms that moved. We have here a live event, very, very large displays, as you can see here. And then, as I mentioned earlier, we've been involved with the Oscars on award movies. So we've been very excited about these. Eurovision, all the walls were powered with our processing platform. Again, the Macau Cotai project. This is a virtual stage. As you know, this is becoming bigger and bigger. So we have some of the processing here and the technology for camera applications. 先ほどお見せしたさまざまな、ソリューションの中で、まずこの面白いものがあります。ロボットアームの上に、ディスプレイを設置して、ここではアディダス、あとはプラダ、そういった、会社の製品を投影しております。また、このライブイベントでは壁一面すべてを、LED のディスプレイとして背景を投影しております。で、有名なオスカー、こういった授賞式にも我々のソリューションというものが活用されております。このライブイベントにおきましても、背景の LED ディスプレイというところで、ソリューションを提供しております。こういったライブイベントにおいても、非常に重要な役割を果たしております。
こちらのスポーツのブロードキャスティング、スポーツの放送に関しても、我々のソリューションというところが至るところに活用されています。So again, extended reality is also a very big part of what's coming. After COVID, this has really boomed everywhere in the film and movie industry, of course, and studios. Lots of production is now running in XR. こういった現実感を拡張するということを、重点に置いた、ソリューションの提供をしております。で、これは TikTok のアルバムのローンチの際に使われた、TikTok における有名なあるアーティストのローンチの際に使われた、映像となります。So again, extended reality projects here. Filmmaking, as I mentioned, we've been involved with a lot of filmmaking events. This is the latest movie from Netflix, 1899. You may have heard about this movie. ネットフリックスにおける18991という映画の名前を聞いたことがあるでしょうか。こういったスタジオの没入感、背景の没入感というところを促進するためにも我々の技術というところが活用されております。Filmmaking, again, some examples. And finally, First Man was really the very first movie to use those very large LED volume displays. And we've been involved with this project, who won an award for Best Achievement of Visual Effects. So we are very proud of all those. And all this is accomplished with our processor, our LED video processor. ファーストマンという映画をご存知でしょうか。これは初めて大型の LED ディスプレイが撮影に使われた映画となります。我々の、こういったソリューションを支えているのは、プロセッサー、こういったところの技術が重要になります。So this processor is an 8K LED video processor workflow. So we take 8K in and we can put 8K out. As you can see, this is a modular construction, which allows you to have different inputs and outputs depending on your requirements. こちらは 8K の、インプット、アウトプットに対応した、製品となります。So one thing that is important to note here, we take, of course, DisplayPort, HDMI, but something a lot more relevant to this event here, SMT2110 and IPMX. We are the very first processor to take SMT2110 on the input. インプット、アウトプット、それぞれ様々な規格、でご用意しております。DP、HDMI、ST210 ファイバー、IPMX、アウトプットでは、8ポートの10ギガのファイバーの、アウトプットが可能となっております。So in order to work with an LED display, there is a processor, the LED video processor on the input side, who takes the video from the source and then will transmit the signal to a receiver card who is installed in the tiles, the LED video displays that we manufacture. LED ディスプレイにプロセッサーを通じてインプットされたものは、21ビット、24ビット、の色相ですかの色相によって、アウトプットされていきます。So we have 1G and 2.5G connectivity. This is important because it allows you to have more pixels with one receiver card. 1ギガもしくは2.5ギガでアウトプットすることは非常に、映像の再現性を保つことに重要なことです。So we work very closely with manufacturers, tile LED video display manufacturers, in order to integrate this receiver card into their product to work with our processing platform. LED ディスプレイのマニュファクチャラーとの、協業というところで、こういったインプット、アウトプットの、性能を担保するプロセッサーというのは非常に重要です。So here is an interface who shows in particular our processor input. And in this case, you can see we are taking SMT2110
This is an 8K stream. We have 4Ks of SMPTE 2110 inputs. This basically shows you a little bit of the interface on the input side of the video processor. こちらは、SMPTE2110、を通じて出力した、ストリーミングの映像になります。So the system architecture is fairly simple. We have the Helios LED video processor on the top left, which will take all the inputs we have talked about, HDMI, DisplayPort, SMPTE 2110, SDI as well, through the use of SFPs, which allows us to be very modular. こちらの図をご覧いただいて分かるように、ディスプレイポート HDMI、SMPTE2110、そういった多様なポートを搭載しています。また、アウトプットにおいても、多様な8ポート、をこの Helios という、機械を通じて提供しております。SFP ポートも、ご用意がございます。So we transport that data through fiber, 10 gig fiber. We have 8 outputs on the Helios processor, and those fibers will go to switches. Those switches you can see on the top right will then, through the 1G or 2.5G output ports, transmit the data via Ethernet cables to the actual LED video display. この、8ポートの10ギガビットの SFP を通じて、スイッチに、接続をします。でスイッチから、12ポートの1ギガおよび 2.5 ギガマルチポートを通じて LED ディスプレイに出力を行います。So we can go 10 kilometers between the Helios processor and the switches because of the use of single mode fiber. That allows you to have the processors in a data center somewhere in a very large installation, for example, while the switches are actually close to the LED displays in order to minimize the connections from the switch to the tiles. 最大で10キロの、距離での伝送が可能な SFP のシングルの、ファイバー、ケーブルにより、あらゆる場所での、インスタレーションというものを可能にします。遠く離れた場所でもこのスイッチを通じて、LED ディスプレイに出力が可能となります。So of course, we are using NETGEAR switches. もちろんネットギアのスイッチを使っています。We've actually looked around and tried to find the best collaboration team available to use for this technology of AV over IT infrastructure. And NETGEAR has been the best partner. We've worked very, very closely with their engineering team in order to achieve the best integration of our processor in the AV over IT infrastructure. 我々はさまざまな企業と話してきましたが、ネットギアが、最上のパートナーとして、考えています。ネットギアのエンジニアは非常にサポートも厚く、こういった製品というものでコラボレーションするときに最適だと感じています。So this switch is the latest MSM4214 from NETGEAR, 12 ports, which allows us to have a lot of flexibility with the LED displays. We have 1G or 2.5G output. And one thing that is important to note is that everything is managed from the Helios processor. Because we have worked very closely with the NETGEAR engineering team, you don't need to worry about security updates, firmware updates, configuration files. Everything is a one-step push from the Helios processor to all the switches. ネットギアのエンジニアチームと非常に近い距離でのコラボレーションを行っているため、ファームウェアアップデートですとか、セキュリティですとか、そういったところに関しての心配はありません。ネットギアのこの MSM4114X という製品は、LED の製品に対して出力するのに非常に最適です。1.1 ギガもしくは 2.5 ギガでの出力、LED ディスプレイに対しての出力というところに非常に大きな力を発揮してくれます。So one of the Helios processors can connect to 8 of those switches through fiber, and then each of those switches can be connected to dozens, if not hundreds of tiles, depending on the resolution of the LED video tiles. So that allows you to distribute the video very efficiently.
ビデオの、送信で、いわゆる伝送というところに関して、こういったスイッチを使うことで、非常に効率的に伝送が可能となります。A little bit about redundancy. As you know, in live applications in particular, redundancy is critical. You don't want to have during a live event a video display that goes down or a technical issue which prevents from displaying the video that you intend for your live event. 特に、常に状況が変わるライブイベントのような場所においては、システムリダンダンシー、いわゆる、冗長化というところの構成というのが非常に重要になってきます。So in a typical redundant system, you will have a main processor side with switches and then a backup processor with switches as well on the other side, and they both connect on each side of the display. それぞれに、スイッチを、接続し、どちらかが、うまく働かなくなった場合、そういった場合においても、片方のスイッチを使うが生きていれば、ライブイベントのような常に状況が変わるものに対しても対応ができます。So in the middle, you'll notice another device, which is a monitoring appliance, and we call this the Omnis. It is a 1RU rack mount unit, exactly like the Helios. And that allows you to monitor any event that happens on the system that is connected to the Omnis. オムニスというモニタリングの、ソフトウェアというものもございます。このオムニスというものを使えば、スイッチが、今現状どういった状況で稼働しているのか、そういったところの、ヘルスメーターというものを確認することが可能です。So again, you connect using fibers, 10 gig fibers from the Helios to the switches, and then from the switches, Ethernet to the display. こちらの10ギガファイバーを、つないでいる状態、いわゆる、10ギガのファイバーをスイッチにつないでいる状態というところの、構成において、こういったものを作り上げていることは非常に重要です。As you can imagine, in a very large display, you have hundreds, if not thousands, of cables. And typically, cables can go bad, and this is where we have failures occurring with the video chain gets broken, and suddenly your display is not showing the content anymore. 多くのケーブルを、例えば1000本以上のケーブルというものが、つながれている際に、どこかがダメになった、そういった場合において、どこがダメになったのか、そういった状況を把握できる、そういったことが、非常に大切だと考えています。So we have two kinds of redundancy mode, if you will. One is called a failover mode, and that mode is the simplest of the modes because it does not require you to have a very sophisticated video call router before you're processing for the LED video screens. まずこの、リダンダシー、冗長化のモードについては2つのモードがあり、1つはフェイルオーバーモードと呼ばれています。この図にある、ものがフェイルオーバーモードと呼ばれています。So in this particular mode, if a cable, for example, fails, the tile will automatically switch to the backup processor so that the video can resume onto the screen. Now, the problem with this approach is you will see 1 to 2 frames glitch while that transition occurs between the primary and the backup processor. どちらが片方、ダメになった場合でも、もう片方の、スイッチを、バックアップスイッチを使うことによって、レジューム再生、行うことで、その場で対応できます。だいたい、数秒、1、2秒ぐらいの、際というものはありますが、こういったことを使って、即座な対応が可能となっております。The more used system in especially live application is what we call the seamless mode. In a seamless mode, the tiles are actually actively listening in real time to both sides of the processing, the primary side and the backup side. もう一つはこのシームレスモードというものです。先ほどとは変わって、プライマリー第1のこのシステム、バックアップ、つまり第2のシステム、そういったものが同時に稼働することで、常に、シームレスなバックアップの状況というものを再現します。In this case, and this is especially important for live applications,
you will see absolutely no glitch on the screen. There will be not even one frame glitching anywhere, not one tile. Everything is perfectly seamless because the tiles are actively listening to both sides of the processing. You could pull the power out of a switch or one of the Helios processors, but you would not see anything on the screen at all. この、シームレスモードのバックアップを使うことによって、驚くほど誤差のないバックアップというものを可能にします。1秒、2秒、そういった1フレーム、2フレーム、そういったわずかな誤差もないシームレスなバックアップというものが常に監視している、モニターしていることによって可能となっております。A little bit about the Helios interface. You can see here, because of the integration we have and the very tight collaboration with the NETGEAR engineering teams, we're able to get a lot of data out of those switches, and each port of the switches and all the hardware, all the LED devices that are connected to those ports. ネットギアとの、先ほど申し上げた通り、非常に緊密な連携ということ、連携を行っていることにより、このスイッチのポート、それぞれにどういった LED ディスプレイがつながれているか、そういった細かい情報までも共有して最適化を常に行っています。So this here show, for example, on the top, you have the Helios information, just serial numbers and some sensors. And then you can see every port that is connected to a switch and some information about each port. And this is how good the integration is and how detailed we can get into the information from those displays. ポートそれぞれにつながれた、状況、いわゆるポートとつながれている製品の状況ということを知れるということは、管理において非常に大切なことであり、こういったことが行われているのも、ネットギアとの緊密な関係があるからだと思っています。Another way to explain that we can really monitor everything to the finest details, fibers can get dirty. And when you have a dirty fiber, it can affect the signal. This is, for example, an interface where we can see every SFP fiber, the current for those SFPs and the dBs of connection, so that it allows you to proactively start to see if a fiber maybe is getting dirty. You can start cleaning those fibers before you experience issues on your screen. こういった状況を監視することによって、ファイバーのケーブルどころかのファイバーのケーブルに問題があった場合でも、そこを、素早く察知することができて、そういったトラブルに対処することが可能となります。So again, monitoring is a very important part of any system. With all the interface we have, we can monitor the health of every single device that is onto the Helios in order to proactively see if maybe a fan is not working right, or if there are some packets that are getting dropped between two tiles. You can proactively see this into this interface. こういった、健康状態、いわゆるシステムの健康状態というものをモニターすることは非常に重要であり、どこのデバイスとつながっている、何とつながっている、そのデバイスが今どういった状況にあるのか、そういったところが分かっていれば、すぐに対応することができるので、こういったインターフェースがあることは非常に重要だと考えています。In this case, for example, you can see a couple of tiles were a little heating a little too much, and that was indicated in this error report. こちらを、見ていただけば、どういったところに問題があるのかというところがすぐに把握できると思います。So we talked a little bit earlier about the monitoring appliance Omnis. It has exactly the same form factor as the Helios. In fact, they look pretty much identical, except for the silk screen on the front, which will tell you it's an Omnis versus a Helios processor. And of course, the back of the unit looks very different because this is all network ports. こういった、こちらが先ほどから話しているオムニス、というものになります。このプラットフォームを使うことで、先ほど、申し上げたエラーの状況ですとか、そういったところを、知ることが可能になります。What's good with this appliance is one Omnis appliance will allow you to monitor hundreds of processors, thousands of tiles all in one interface.
例えば線の、パネル、タイル、LED のパネル、そういったものがあったとしても、このモニターというものが一つあれば、その状況というものを確認することができます。So here, for example, again on this large installation, we have all the rectangles you see on the left represent video processor rasters. こちらの写真を見ていただければわかるように、この背面のディスプレイというものは、様々なディスプレイが集合して、作られています。こういったことから多くのモニターを管理することの重要性がわかると思います。So in an installation of this size, you could have dozens, if not hundreds of rasters. こういったところでは、そういった多くのもの、10、20、もしくは100、そういった多くのディスプレイというものが、活用されています。And again, with the Omnis, you're able to see through a graphical interface anywhere. You can see the status of your screens. In this case, for example, we can see there is a section of the screen in the middle that has red LED displays, LED tiles, which means there is a critical error. And if we actually hover over those tiles, it will tell us exactly what's going on. In this case, those tiles are actually offline, and that's why they show in red. They are not seen by the system. こういオムニスを使うことによって、こういったグラフィックでモニターの状況というものを直感的に管理することが可能です。黄色のものが今、ウォーニングという状況で、赤のものがクリティカルエラー、つまりオフラインになっているものというものを指し示しています。So again, an interface that shows much more drill down information about the failed displays and what happened, basically. さらに状況といったものをさらに深掘りして調べることができます。Every error is logged with a timestamp, and it's very detailed. So, for example, why this is important, you'll have very large installations where maybe one bad cable will cause a tile to glitch maybe once every 1 or 2 hours. On a very large screen, it's extremely difficult to identify exactly where the problem is. With this interface, you can very clearly go into the logs and see tile number 2 and 3 have packet dropping, for example, probably indicating a cable going bad. こういった、形で、時間を、どういった時間で何が起きたかというところまで知ることができます。先ほど申し上げた通り、LED のパネルというものが数が多くなれば多くなるほどトラブルの対応が難しいと考えています。そういった時に状況が即座に判断できるということは、状況を回復する際に非常に大きな手助けになると思っています。So the Omnis will be able to monitor a lot of devices, not just megapixel devices. In LED processing, megapixel, of course, Revolution Display, Novastar, Barco, Color Light, lots of processor platforms that can be controlled, or I should say monitored by the Omnis. オムニスがサポートしている、製品、デバイスといったものは、こういったものがあります。もちろん、ネットギアのスイッチというものもこちらに、名前がございます。Projection, of course, PJ-Link, NETGEAR, the switches, any SNMP supporting switches can be also monitored. Matrix switches, we were talking about the call routers earlier for the video, for highly redundant systems. And finally, power distribution systems can all be monitored by Omnis. プロジェクションのシステム、ここでは PJ リンクという、会社の製品、およびネットギア、そしてマトリックススイッチ、および、電源供給、こういった部分の、システムに関しても、このオムニスというものは有効に、作動します。We have a brand new solution which is even more flexible for the teams to be able to monitor installation that are all around the world. We are introducing a Megapixel cloud, which allows you to visualize any Helios and any Omnis processor that you have installed in the world, so that you can, without being physically at the location where the screens and the processing are installed, you can actually be as if you were on site and review everything from a simple interface. こちらではメガピクセルクラウドというものを紹介します。先ほどご紹介したヘイロスシステムおよびオムニスの、機能というものをクラウドで
管理することが可能となっています。And this will allow you to monitor everything in real time. And again, all in the name of being proactive. You can review everything in advance and being able to address any issue before it really happens. 先ほど申し上げた通り、このメガピクセルクラウドというものを使えば、あらゆるトラブルに事前に対処することが可能になります。Finally, I would like to introduce you to the latest product we just did, an LED display product, to give you a little bit of an idea of what this can do. If you don't mind, thank you. So this is the latest product we made, an LED video display. As you can see, it is very, very thin. We like to call it impossibly thin. We call this a Ventana tile. And it's a LED display tile, basically, that has a 0.8 millimeter pitch, which is used principally in luxury residential applications. So this particular tile here has, as you can see, connectors on the back. Let me give this back to you. Thank you. And we are basically connecting again using a data injector that will connect through the switches. 今紹介した、LED パネル、これはベンタナというもので、主に、富裕層の、住宅というところに向けての製品となります。0.8 ミリのピッチという極細のピッチにおいて、映像を非常に美しく再現して出すことができます。もちろん先ほどお見せした通り、ネットワークスイッチに接続してのこちら使用というものが可能となっております。Thank you very much. I appreciate you being here. ありがとうございました。以上となります。